Assalamualaikum hai sahabat semua. Apa khabar anda semua? Bersama saya lagi Nazari bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara yang kita boleh menyebatkan dan menyuburkan pokok bougainville kita dengan menggunakan serbuk pupuk NPK 16. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ingin mengetahui bagaimana tips ataupun cara yang saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian ini dari mula hingga selesai. Okey, jom kita teruskan. Baiklah teman-teman ya, di sini saya akan kongsikan kepada anda semua bagaimana cara kita menyediakan bahan untuk kita jadikan sebagai perangsang akar yang terdiri daripada serbuk pupuk NPK 16 dan juga air bersih 1 liter dan juga bekas. Okey, untuk kita mengadun serbuk NPK 16 dengan 1 liter air bersih. Okey, pertama sekali teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ya, kita sediakan satu bekas. Okey, kemudian teman-teman kita ambil air ya. Pastikan anda menggunakan air yang bersih, itu air hujan atau air sumur ya. Okey, jangan sesekali menggunakan air pipe kerana air pipe mempunyai kandungan klorin. Dan klorin ini tidak sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan untuk kita membuat perangsang akar untuk pokok bougainville kita. Okey, lepas teman kita masukkan air ini ke dalam bekas ni. Okey. Okey, lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan di sini lah, kita akan ambil ya, ini adalah baja NPK ya, NPK 16. 16 okey. Kita ambil sudu makan. Ini adalah sudu makan ya. Kita ambil 2 sudu macam ni. Satu. Okey. 2 sudu makan. Okey. Itu teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita adunkan sehingga baja tadi ataupun pupuk NPK tadi benar-benar larut ataupun hancur ya. Okey, sudah. Teman-teman, jadi sekarang baik pupuk NPK kita campurkan dengan air bersih sebanyak 1 liter dengan pupuk NPK 16 2 sudu makan, siap untuk digunakan. Okey, baiklah tuan-tuan, perkara yang kita perlu lakukan pertama sekali kita sediakan cairan daripada
baja NPK atau pupuk NPK 16 ya. Okey, 1 liter teman. Lepas tu kita sediakan gelas. Okey, lepas tu kita tuangkan air pupuk NPK ni ke dalam gelas ni ya. Okey, tekan gelas ni. Okey, baiklah teman-teman, apa yang penting sekarang teman, sebelum kita menyiramkan serbuk air larutan air NPK ni teman dalam media tanam pokok umbil kita, apa yang kita boleh lakukan ialah kita lakukan penggemburan tanah dulu ya. Kita lakukan penggemburan tanah teman. Okey, kita buat macam tu ya. Lakukan penggemburan tanah macam tu. Okey. Ini adalah untuk bertujuan membantu larutan ataupun cair daripada pupuk NPK ni teman-teman ya. 16 ni mudah meresap ke dalam media tanam ni. Okey. Macam tu kita gemburkan dulu tanah ni teman. Lakukan penggemburan ya. Boleh menggunakan benda macam ni ya. Okey, boleh. Okey. Lakukan penggemburan. Yang paling penting di sini adalah teman-teman pastikan anda melakukan stres air kepada media tanam bougainville anda ni ya. Terutamanya bougainville anda yang anda tanam di dalam pot ya teman. Pastikan anda melakukan stres air dulu lebih kurang 2 hingga ke 3 hari ya teman, ataupun 4 hari. Jangan menyiram media tanam anda di dalam pot ini. Okey, lepas tu apabila anda sudah melihat pokok bougainville anda kelihatan layu dan terdapat daun-daun yang sudah berguguran, barulah anda mula meletakkan larutan daripada NPK yang anda campur dengan air bersih ya. Teman, ya ini NPK ni anda ambil 2 sudu makan ataupun 2 sendok makan campur dengan air bersih sebanyak 1 liter. Okey, lepas tu anda larutkan di dalam bekas sehingga rata larut sepenuhnya dan anda gunakan hanya 2 gelas mana. Okey, bila sudah siap macam ni, sekarang apa yang kita boleh lakukan ialah kita mula meletakkan air ni tadi ya. Kita letakkan larutan NPK 16 ni ke dalam media tanam ni. Bismillah. Jangan letak terlalu dekat ya. Letak dekat samping macam ni saja. Okey, macam tu. Okey, macam tu saja. Okey, kita ambil sebelah lagi. Tuangkan. Siram lagi. Okey, macam tu ya. Okey. Dah. Okey, ini adalah cara untuk kita mengaplikasikan air daripada larutan pupuk NPK 16 dengan campuran air bersih sebanyak 1 liter, teman-teman ya. Dan kita akan menunggu bagaimana hasilnya nanti ya. Kita sama melihat setelah beberapa bulan kita melakukan pemupukan dengan cara menggunakan cair daripada pupuk NPK 16 dengan campuran air bersih 1 liter. Ingat teman, kita hanya perlu menggunakan 2 gelas ya, 2 gelas air daripada 1 liter. Ini kita masih lagi tinggal sedikit ya. Okey, macam tu. Baiklah teman-teman ya, meskipun kita mengetahui pokok bougainville ini adalah merupakan jenis pokok yang mudah tumbuh ya, dan juga mudah untuk berbunga. Akan tetapi ada masanya pokok ini sangat malas berbunga dan enggan munculkan tunas baru. Terutamanya pokok bougainville yang kita tanam dalam pot ataupun pasu. Sangat berpotensi tidak mau berbunga dan layu ya. Oleh sebab itu, jika anda suka menanam pokok bunga kertas yang cantik ini, terutamanya dalam pot ataupun pasu, sebaliknya anda mengetahui cara membungakan bougainville anda agar lebat bunganya, warnanya bunganya cerah dan selalu berbunga tanpa henti-henti. Cara yang akan saya gunakan tadi ialah dengan menggunakan baja NPK Mutiara 16 teman,
yang telah dicairkan dengan campuran air bersih sebanyak 1 liter. Namun sebenarnya sebelum anda memberikan pupuk NPK ini, terlebih dahulu apa yang sangat penting adalah teman-teman, anda perlu pahami dulu ya syarat bunga bougainville yang anda akan berikan pupuk NPK ini dengan cara dilarutkan di dalam air yang bersih teman-teman ya. Jika salah dalam pemberian kepada penggunaan pupuk ini, maka bunga akan mudah rontok ataupun gugur ya kan, bahkan akan malas berbunga di kemudian hari. Pupuk NPK sendiri merupakan jenis pupuk kimia yang mempunyai kandungan nitrium sebanyak 16%, fosforus 16% dan juga kalium sebanyak 16%. Oleh kerana pupuk NPK ini merupakan sejenis pupuk kimia ataupun bahan kimia, teman-teman, perhatikan perkara-perkara berikut sebelum anda menggunakan pupuk ataupun membaja bougainville anda. Yang pertama sekali, apa yang anda perlu perhatikan di sini adalah teman, ini adalah langkah pertama yang saat anda perlu lakukan ialah anda pastikan memastikan kesihatan bougainville anda dalam jangka panjang. Okey. Ini anda perlu melakukan pemangkasan ya teman. Anda mesti memotong atau memangkas apa-apa saja yang terlihat mati ataupun pudar warnanya. Dengan cara ini anda akan dapat mencegah penyakit merebak ke bahagian tanaman lain. Okey. Contohnya untuk bahagian bougainville anda itu, pangkas ranting, pangkas pucuk ataupun cabang sama dengan rambatan utama. Pemangkasan sebenarnya dapat membantu bougainville anda mengeluarkan tunas baru dan memungkinkan bougainville anda akan tumbuh dengan sihat. Jika terdapat ranting-ranting yang kelihatan mengancam kesihatan bougainville anda, pangkas saja teman-teman. Pemupukan dengan menggunakan pupuk mutiara NPK 16 ni teman, wajib dilakukan pemangkasan terlebih dahulu ya, agar tunas baru muncul pada ranting yang telah anda pangkas tadi. Tunas akan muncul bersama dengan calon bunga. Jika tidak melakukan pemangkasan yang sudah dipastikan, bunga akan muncul tetapi tidak lebat dan mudah rontok ataupun gugur kerana anda tidak mengikuti langkah-langkah pemangkasan yang betul. Okey, bahkan bougainville anda akan malas berbunga. Dengan adanya pemangkasan terlebih dahulu, bunga bougainville anda akan tumbuh dengan rimbun, tahan lama dan bougainville anda akan rajin berbunga. Setelah melakukan pemangkasan, lakukanlah stres air ya. Ini adalah langkah kedua yang anda perlu lakukan ya teman-teman. Pastikan anda melakukan stres air. Dengan melakukan stres air, maka kadar karbon akan meningkat dibandingkan kadar nitrogen sehingga pada masa pemupukan bunga akan lebih mudah untuk tumbuh dengan lebat. Stres air ini teman-teman dilakukan dengan cara tidak menyiram bougainville anda selama 2 hingga 3 hari sampai daunnya terlihat layu. Setelah itu anda dapat menyiram pokok bougainville anda dengan pupuk NPK 16 ini teman-teman yang telah dilarutkan dengan air bersih sebanyak 1 liter tadi ya. Pemupukan yang betul ialah teman anda boleh lakukan seperti berikut ya. Yang pertama, larutkan 1 sudu makan pupuk NPK mutiara ke dalam 1 liter air. Adunkan sehingga rata. Cara ini siramkan pada bougainville anda yang telah anda lakukan stres air. Saat melakukan penyiraman ini teman-teman cukup gunakan 2 gelas ataupun 400 ml air larutan tersebut. Okey, jika terlalu banyak akar tidak akan mampu untuk menyerap. Pastikan setelah anda melakukan pemupukan ini tidak ada hujan yang akan turun ya teman. Pastikan cuaca cerah ya. Jika hujan turun, lindungi pot anda dengan kertas plastik agar air hujan tidak masuk ke dalam media tanam yang anda telah siram dengan serbuk NPK tadi. Baiklah teman-teman, berikut adalah beberapa faktor dalam membungakan bougainville anda. Yang pertama,
sesuaikan dengan media tanamnya ya. Pastikan Anda memilih media tanam yang sesuai untuk Anda. Memastikan pokok bougainville Anda sentiasa berbunga rimbun dan lebat. Baiklah teman-teman ya, sebetulnya bukan hanya bougainville tanaman yang lain juga memerlukan media tanam yang sesuai agar subur dan berbunga. Oleh itu, ketika menanam bougainville, pastikan Anda memastikan bougainville Anda dengan media tanam yang betul ya, tanah yang subur, gembur dan poros, serta dapat memudah dikena air dengan media tumbuh yang kaya dengan unsur hara dan tersedianya bahan organik di sekitarnya, perakarannya. Tentu saja bougainville mudah dan cepat berbunga, apalagi Anda menanam tanaman bougainville Anda ini di dalam pot. Ini sudah pasti memerlukan media tanam yang baik dan poros membantu pertumbuhan bougainville Anda. Apa saja bahan yang digunakan untuk membuat media tanam atau media tumbuh tanaman bougainville Anda ini, teman-teman? Bahannya mestilah bahan yang sesuai. Bahannya cukup gampang ya, yaitu campuran tanah dan sekam mentah dengan perbandingan 1:1, yaitu 1 ataupun 50% bahagian tanah subur, rotasi sedikit, dan 50% bahagian sekam. Okey. Mudahkan ya teman-teman? Lepas itu teman, apa yang perlu Anda perhatikan ialah Anda perlu meletakkan bougainville Anda di area yang terbuka, yaitu kawasan lapang ya teman. Hal ini paling penting agar bougainville Anda menerima ataupun mau berbunga. Hal yang paling penting agar bougainville Anda mahu berbunga ialah teman, ini adalah merupakan cahaya sinar matahari. Kerana dengan mendapat dan cukup sinar matahari, maka dapat membantu proses fotosintesis tanaman hias bougainville Anda ini. Hasilnya nanti insya-Allah bougainville Anda akan lebat berbunga dan tentu saja bunganya menjadi lebat dan sungguh cantik dipandang. Jadi teman-teman, kalau mau bougainville Anda terus berbunga, letakkan bougainville Anda di tempat yang kawasan terbuka dan mendapat cahaya matahari cukup. Dari pagi sehingga petang, sekurang-kurangnya 80% ya, 80% mendapat cahaya matahari. Dan langkah terakhir teman-teman, untuk Anda memastikan pokok bougainville kesayangan Anda ini sentiasa lebat berbunga dan berbunga cantik, ya teman-teman, pastikan Anda melakukan penggantian media ya kepada media tanam pokok bougainville Anda ya teman, dengan media tanam ataupun media tumbuh yang baru. Biasanya apabila pokok bougainville Anda, yaitu media tanam yang Anda di dalam pot pokok bougainville Anda berusia selama 2 hingga 3 tahun, media tumbuh atau media tanam bougainville sudah tidak jenuh ya teman-teman, iaitu tidak mempunyai nutrien yang cukup lagi, sudah keras dan miskin unsur hara. Oleh itu, Anda perlu mengganti media tersebut, media tanam tersebut teman, ataupun media tumbuh tersebut dengan bahan-bahan yang subur, yang baru, seperti bahan pada saat Anda mula-mula membuat tanaman baru, saat mula-mula Anda menanam pokok bougainville Anda. Okey, teman-teman, jika tanaman bougainville Anda ini tumbuh ya langsung di tanah, maka setiap setahun sekali Anda lakukan aplikasi pupuk organik ya, agar media tumbuh atau media tanamnya lebih subur dan gembur. Ini adalah sangat-sangat membantu pokok bougainville kesayangan Anda akan terus berbunga rimbun, lembat dan subur dan sehat tanpa berpenyakit. Dengan cara ini teman-teman ya, pokok bougainville Anda akan sentiasa dalam keadaan cantik, enak dipandang ya, dan Anda akan sentiasa berpuas hati dengan bougainville kesayangan Anda. Baiklah teman-teman, saya harap dengan segala langkah-langkah yang saya telah kongsikan kepada Anda seperti tadi dapat sedikit sebanyak memberi jalan dan penyelesaian kepada Anda untuk Anda mendapatkan pokok bougainville Anda yang cantik, rimbun dan lembat dengan bunganya, dan berbunga lama, tahan lama dan menarik untuk dipandang. Ini adalah sebelum kita melakukan pemupukan teman-teman ya. Jadi
adalah 6 pokok bougainville kita yang kita lakukan sebelum kita melakukan pemupukan dengan menggunakan larutan pupuk NPK 1616 dengan campuran air bersih 1 liter ya. Menggunakan 2 sendok serbuk NPK 1616. Ini adalah hasil teman-teman setelah 5 bulan kita melakukan teknik pemupukan dengan cairan NPK 16-16-16 dicampur dengan 1 liter air teman. Ini adalah hasil yang kita akan dapati setelah pokok bougainville Anda berusia 5 bulan ya. Okey, ini adalah hasilnya teman. Kan teman bunganya rimbun kan? Okey, baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat teman-teman kepada anda, terutamanya anda peminat pokok bougainville. Okey, baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, seklik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, iaitu channel Nazari Abdullah. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, sekiranya anda ada pertanyaan ataupun cadangan, sila tulis dalam komen teman-teman. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Okey, bagi anda tu ya teman yang masih lagi belum subscribe ya, silalah subscribe teman-teman, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsi ilmu manfaat, insya-Allah kita juga akan mendapat banyak. Baiklah teman, cukup sampai sini dulu. Sebelum saya mengakhiri perkongsian saya kali, marilah kita sama-sama berselawat kepada kaki kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat sebanyak dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wassalam. Baiklah teman, sekian dulu untuk perkongsian kali ini. Salam satu bi. Assalamualaikum. Bye bye.